Bathi noba ayiveli le nto yobana ndimbulela ngobetheni asithandazele asinqinele kubawo ngezinqumo ezingathethekiyo ikwangonyelelo faka umnqwelo kwento mawuyithandazele wena ungayazi. Cela sityeleni ke Bible zethu kuMateyu chapter 1. Cinge kaninzi ngegenealogy. Inkosi yaxolise ke nayo. Mateyu chapter 1. Mateyu chapter 1. Umlibo wokuzalwa kukaYesu Kristu. Verse 1. Incwadi yomlibo wokuzalwa kukaYesu Kristu unyana kaDavidi. Inkosi yaxolise ke le. Cela uyithi uyihlise nje kancinci ke na. Lanto ithi noko ingasondeli kakhulu emlonyeni. Eke ungafunda ke. Incwadi yomlibo wokuzalwa kukaYesu Kristu unyana kaDavidi unyana kaAbraham. Verse 2. Right, imake. Inkosi yaxolise ke le. Sense Bible starting here. Yes. Verse by verse. Inkosi yaxolise ke le. Funny, sawenza verse by verse apha emlibeni. Okay. Now, iBhayibhile ithi sifunda intoni umlibo wokuzalwa kwabani? KukaYesu ongunyana kabani? Unyana kabani? Now iquestion ibizoba kokuba kutheni uze kukhethwe lamadoda amabini apha uDavide noAbraham xa kusithiwa uYesu uthethwa ngoYesu kuthiwe ngunyana wabo basaqalisikelela. Right. Aba bantu bayi-2 bamele i-covenant intoni iminqophiso emibini. uAbraham umele i-Abrahamic covenant, that is umnqophiso kaAbraham ongafaniyo ke nomnqophiso ebekuwo uDavide. Inkosi yaxolise uDavide yena ubekhona kwenye i-era phansi komnqophiso lo ibewiselwe uMoses. Inkosi yaxolise before kwanomnqophiso kaMoses bekukhona umnqophiso kaAbraham. Inkosi yaxolise uyanondiveke xa uthe wandimamela, so ndiza kukhuthaza bumamele, otherwise uyawuthi hey ininzi le nto ibithethwe bakangiyiyo. Inkosi yaxolise now umnqophiso kaAbraham kumnqophiso ongenamthetho, unomthetho kodwa awunamosaic law. Inkosi yaxolise awunamthetho kaMoses. Inkosi yaxolise bayane bathi ke abanye urepresent okanye umele umnqophiso wobabalo. Inkosi yaxolise yes, umele ubabalo kuba uAbraham uyimamela uThixo ahambe noThixo kungekho nto kodwa wawukhona umthetho osuka directly kuThixo. So kulaa mnqophiso kaAbraham nangona wawungekho nje umthetho kaMoses okanye umthetho kaThixo owaziswa nguMoses, kwakukho umthetho othi suka uhambe yanomnqophiso wokuthetha direct noThixo. Basaqalise Amen. Kuthiwa ke uYesu Kristu ke ungunyana womntu onomnqophiso onjani, Abrahamic covenant. Basaqalise aphinde ke ngoku kuthiwe unyana kaDavide. Babini aba bantu baqaqelene kakhulu.
Ngosoqala isikelele. In fact uqalwe ngokuba kuthiwe ngunyana kaDavide. Ukuba ngunyana kaDavide kwakhe kumele ukuba unguye ukumkani. Kuba obizwa ngoba ngunyana kaDavide iba ngulo unguMesiya. Ngosoqala isikelele. Now xa kuthethwa ke ngoku ngoYesu Kristu engunyana kaDavide kucaciswa gca uba unguMesiya uYesu Kristu. Xa kuthethwa ngaye engunyana kaAbraham kwale ndlela ibekwe ngayo ungazuthi hey ikhona imistake apho bemele uba kuthiwe unyana kaAbraham unyana kaDavide ngoba nguAbraham umdala kunoDavide kodwa benziwanga kanjalo. Ukumkani lo oze nomnqophiso othethwa direct emntwini ongabhalwanga macwecweni. Ngosoqala isikelelo. Uzana namnqophiso uzawuthatha umthetho kaMoses lona uthakazanga zokuchitha awenze ubhalwe emacwecweni enhliziyo ngokuka Jeremiah. Ngosoqala isikelelo. Amen. Nayivalonto. So nanso ke ngokulandwa ithi umlibo kaYesu Kristu unyana kaDavide unyana kaAbraham. Uyakhumbula kuIsaiah chapter 6 kuthiwa esiphunzini sika Jese andithi ubizwa ngoJese phaya kuphinde futhi abizwe ngoAbraham again. Ngasoqala isikelelo. Kuthi verse 2. Verse 2. uAbraham wazala uIsaka. uIsaka wazala uYakobi. uYakobi wazala uYuda nabazalwana bakhe. Ngasoqala isikelelo. Ngiqabela ntoni apha? Ukushiywa kwabantu abaninzi kulomlilo abangabalulekanga. Kaloku uAbraham uyamkhumbula ngubanyana wakhe uqala. Bani? uIshmael. But awufumani kusithiwa uAbraham wazala uIshmael waphinda wazala uIsaka. Ukhutshwa uIshmael ecaleni kule game kuthiwa wazala bani? Isaka. Why? Kungoba asimnanzanga Ishmayeli kulona umlibo. Ngasoqala isikelelo. uYesu Kristu ungowumlibo. uThixo mozindlela asebenza ngayo upikisha umuntu. Njengoba nathi sisindisiwe nje. Ungafika babanye ifamily zethu zikhange zisindiswe. Azifundele kwasezifamily zethu into yosindiswa kwethu. Andithi ya ufika ke ngokwakobane kuloo ndawo umuntu uthi andinakwamkela into entsha yosindiso kuba kaloku le nto zange ibe yalapha ekhaya akusiyo ke nenkonzo yalapha ekhaya. Uyabona ke ngoku awuhambi ngokwale ndlela ibicaciswa nje nale nto bekusenzela uba sazi into yoba uThixo uyakwazi into yoba athathe umlibo othile ahambe ngawo ukuze ayikhuphe icebo lakhe ekugqibeleni. Now eliminatwe apha uIshmael wathatha uIsaka. Andithi kwasogqitya kwathiwa uIsaka yena wazala uYakobi. Siyamkhumbula unyana kaIsaka wemnyama singuYakobi ne? Wangemnyama. Ngophi lo ungafabanga apha? uEsau. Ndamthiya uEsau okanye ndamcekisa uEsau. Ndamthanda uYakobi kuba ndandisazi into yokuba into endizawuyenza ekugqibeleni ndizawuyenza ngobani? ngoYakobi. Ngosoqala isikelelo. Bendingenasidingo kakhulu somuntu ozaba nenkani ndithi ndisithi ze ningathathi abafazi kwabendlanga amthathe yena. Bendingenasidingo kakhulu somuntu ekuthiwa nansi into ebalulekileyo kuwe ayibeke phansi libalulekileyo athi izandinceda entwenini ndifuna le izawundenza nditye ngoku. Yayi-character leyo kaEsau. So uThixo akasebenzi ngabantu abanjalo. Wasebenza ngoYakobi. Ngosoqala isikelelo esixelela kakuhle iBhayibhile into yoba wayezifundise ukufunda. Kanganto yoba wazifundise ukufunda wathi wobona into yoba utatakhe naye unabo ubutshitsha abanyana obuthile wofunda kumamakhe. Ngosoqala isikelelo. Nguyena mzalwane lo owayehlele kakhulukazi nomamakhe ixesha elininzi. Wamfundisa kumamakhe into yokuqala intoni? Ukupheka.
Sikoseqalisile ngoba kaloku nantsi into umama agude ekufundiseni yona. Wathi mntanam pheka. Uyipheke isuphu ibe bubu. Ngala xesha wezifundisa nje engazi into obufundisela ntoni na upheka isuphu. Kanti le mfundiso ayifumana kumama ke yokupheka yiyo ezamenza babe inkulu apha kwekhaya. Nkoseqalisile le. Niyayivalela? Kodwa ngala xesha wesafunda wengazi into yoba inoba ndifundiselwa ntoni na. Kanti ufundiselwa into yokuba afumane ubukhulu. Nkoseqalisile. So ngexesha esisafundisa into iBhayibhile isitsho isithi ingqeqesho ayingeni lula ngexesha engenayo. Kodwa xa sewubona iziqhamo zayo uthi yiyo kanti ixesha lonke lengqeqesho lindiphathela le nto wethu. Ngala xesha afundisa uphekwa ehleli phaa mhlawumbe kusithiwa ungumama wena. Inoba weyimane imnyola nomnyola lo Isa lo wabo bathi Mateyu too much wena. Ndiyahamba ndozikela uhleli apha into yenzayo. Andithi abazalwane babe ngamavila bahlala ekitchen andibafuna abazalwane bahlala. Nkoseqalisile le. Alright. Niyayivalela? But kuba khona ixesha apho ufundiswayo unga-understand ufundiselwa ntoni na. Ikhangeleka ingathi light le nto uyifundayo. Kanti uThixo unenjongo ebhetele ngaloo nto leyo. So sithatha ke ngokuYakobi. uYakobi uthathwe uJuda. So unyana kaYakobi wayemnyenga uJuda ne? Babe 12. Andithi? Asibabona uZebuloni? Asibaboni Isaka. Asibabona abaninzi andithi? Inkoseqalisile sibona uJuda. Why kuphikishwe uJuda? Xa besikelelwa onyana bakaYakobi kwathiwa okuzawuphuma isector yobukumkani kuye kuJuda. So wenza ntoni kanye apha uMateyu? uMateyu ubonisa abantu bakwaSirayeli into yokubana uYesu Kristu number 1 ukumlibo wokumkani. Ekumlibo wokumkani njena ungumJuda ngokomlibo. Nkoseqalisile but uzawuphinda inalify lona. In fact ubonisa laa nto uba kaloku kwakuthiwe isithembiso somntu ozaba nguMesiya kufuneka aphume phantsi komlibo kaDavide. Ngenxa yeso sizathu kufuneka sibonise ke ngokuba uzawuthi uYesu unguye uMesiya usuka phi na. Usuka kulo mlibo obekulindeleke wona na. Uzawuphinda ubone kodwa sisaqhubeka awenze lo mlibo yilose ngamabumi. Nkoseqalisile. Niyayivalela? So sikuJuda ke ngoku uJuda esimaziyo into yoba yena kulapho uphuma khona umlibo wokumkani uba niyakhumbula incwadi yamaHebhere. Amen. Alright. Then uYuda yena azale bani? Verse 3. uYuda wazala uPeretse noZera ngoThamari. Amela ke. Qhubeka igqi. uPeretse wazala uHezron. uHezron wazala uAra. Right. uJuda yena wazala uPeretse nobani? noZera ngoThamari. Kutheni kwazofakelwa uThamari ngoku? Phaa bekuthiwe uIsaki wazala uYakobi. Akwatshiwo into yoba ngobani. Siyamazi nkosikazi kaYakobi. But apha kuzawuthiwa ngoThamari. Kwenzeke ntoni ngoku saphatha sesifakelelwa kumlibo wotata umntu ongumama phakathi? Funeka ngoku sazi uThamari ngophi na kanene. uThamari yayingomnye wonkosikazi bonyana bakaJuda owaye ke wamdoja uJuda wobona into yoba yeyi bayaphela oonyana bakhe bayafa. Mose kudala njengoba ndimbalele kwakhona laa nto yokungena xa ngabana kusweleke unyana kamkhuluwa umninawe ningayi-understand uba nam ke andizuzama ukuba niyi-understand ayi-understandeki lula. Umninawe uzawubuya uzawuthatha unkosikazi womkhuluwa wakhe naye ubuswelekile njalo kuyehliwa kuyaqhutyekwa kuyehliwa.
asizothetha ke nge-age yalona umama ngoba sawuthetha iminyongo uba sawuthetha ngale age yakhe yena iyaqhubeka but bayaqhubeka ngayo yeke kanjalo kuba kamnandi ayisenziwa ngoku otherwise kuyakopana xa uba ucinga ngayo ngosekonisikelela. So ke ngoku siyayazi into yoba uTamari wasweleka umyeni wakhe kwaphinda wazonikezwa ke ngoku umninawe womyeni wakhe wasweleka naye wathi uJuda nomo baphela onyana bami. Ndingazi uba ucinge ntoni na ke ngoTamari. uTamari wathi kanti umolo wakhona isithethe sabaJuda sisithi nje nabe kumele uba kwenzeka kanje, ndizawukwenza iplan. Wayoma endleleni ezenza iyenyukazi. Ndizakhumbula uba uTamari ngulo wapretenda as if uyenyukazi. Inkosi eqalisikelela. Then emveni kwangoko wokuba uYuda ekubonakalayo uYuda wayengagudanga noTamari ngoko yoma endleleni uzimisa phaya esazi into yoba utata lo tatazala ukhona ungagudi apha kuyo, ngoba kaloku wengenawo mapha uba wemazi uba ugudile ngewesazi into yoba uza kugqitha utatazala ahamba indlela yakhe, kodwa wamazi into yoba akazugqitha utatazala. So definitely ikhona into wayeyazi ingaziwa ngabanye abantu ngotatazala lo wakhe. Kasoqalisikelela. Then ke ngoku kubekwa yena njena apha. Actually uTamara wayeziphindezela kulo tatazala ungakhange yenze into benelibuyenzile yoba amnike unyana wakhe omncinci. Andithi now kufakwa yena njena apha kuyaphinda kuthiwe kumlibo walo Yesu wenu ukhona nomntu owenze izinto abnormal but naye siyamfaka kumlibo. Yintoni yonke le nto? Isibonisa into yoba uYesu Kristu njengoba esithi njena angezange azosindisa only abantu asebe right. Ngamanye amazwi ndisindisa kwam. Into soqolisikelela. Now simbona ke ngoku eze ngoTamari. Niyayibona loo nto leyo? So uinsertula loo nto ke phaa uTamari. Qhubeka ke ngoku. Yes, 4. U-Aram wazala u-Aminadabi. U-Aminadabi wazala uNashoni. uNashoni wazala uSalemoni. uSalemoni ayingoSolomoni ke ne? uSalemoni ke yena ke. Kuzawuthi phaa ku-5 abe nguyise kaBowazi. Ungagqithela ku-5 because phaya again kuqhutyelwa nalo mlibo, kodwa kulo mlibo kushiywe abaninzi ngaphandle abangekho necessary kule page. Uthini ke ngoku-5? Verse 5. uSalemoni wazala uBowazi ngoRahabi. uBowazi Make uSalemoni wazala uBowazi. Ngobani? uRahabi ngubani ke ngoku? Nomncane olibiza igama. Lenyukazi. Andithi? uRahabi ntoni? uRahabi lenyukazi. Andithi? So kumlibo kaYesu sibone amayenyukazi. Andithi? Ayithungu omnye wapretenda wazenza lona uTamari lo. Eli lona leli in case athi umuntu hayi ayimistake le kaTamari. Eli lehlulile lililenyukazi kalisaziwa mbalini. Kodwa sizatsala umlibo kabani? kaYesu. Kwasoqolisikelela. Ngiyayiqabela le nto. Kwenze kuba siyazi into yokuba kulo mlibo kukhona zonke iintlobo zabantu because uYesu lona wayezawusindisa bonke abantu, akakhethi buso bantu. Kwasoqolisikelela. Sifake ngoku iyenyukazi uRahabi. Siqhubeke ke. uBowazi wazala uObhede ngoRute. Eleke ke kusithiwa ngobani bani. It means ifuna siyinote lo ndawo. Uyambona uObhede kuthiwa yena uzalwe ngoRute. Kutheni kude kuthiwe ngoRute nje kuye kuthiwe uBowazi wazala uObhede njengoba bekusenziwa kuqala. Kufunwa sazi into yoba kufakelelwe noRute apha. Niyamkhumbula uRute ne? Bendinde libe ngabantu bomama bathi Yesu qala nyani. Kuba ke babeva naxa beshumana uRute bazalwane nango uRute ufakelelwe naye apha. Ngiyayibona?
waziwa ngantoni? Ngombhidlizi. Mo, ukuba uRute engumbhidlizi, ukuzakhumbula uRute ngunyana. uRute hayi ngunyana wethu. uRute ngunkosikazi owayefunyenwe ekuhambeni. Andithi ufunyenwe ekuhambeni. Xa ndisithi ekuhambeni ndithetha into yoba akangomSirayeli all together. Ngowantoni? Ngowentlanga. Ngowantoni? Ngowentlanga uRute. Naso sizathu soba afakwe apha. Sigqibele sihamba ngomlibo wakwaJuda, all of a sudden sifaka umntu wentlanga. Uzawuthi ke ngoku xa kufakwa umntu wentlanga ipopane le nto. Ngoba kaloku asinamlibo uklini ngoku wakwaJuda. Kodwa sizama thina utracer ukuza kukumkani. Simtracer sifaka amahinyukazi nabentlanga. Ungaseqolisike mina. Mamela ke ngoku. Nawu simfakile ke ngoku uRute wentlanga. Waze ke ngoku uRute yena uObed wazala bani ngoRute? uYese. Andithi? uYese. uYese ngutata kaDavide. Andithi? So uYese yimix. Likhala. Right? Leli bele right igama yimix no likhala. Kaloku uYese uzelwe nguObed ongumJuda ngoRute oyinhlanga ololunye uhlanga. Andithi? So yena ke ngoku akangumJuda uklini. Yintoni? Yimix. Kwasoqolisile lento. Then ke ngoku uYese yena wazala bani? uYese wazala uDavide ukumkani. uYese wazala uDavide. uDavide ke ngoku yena ngunyana wentoni? Wemix. Wekhala. Uyintoni ke yena? Kwasoqolisile lento. We understand uba utata ke yena ungumJuda kodwa ke ngoku usuka kwi-genealogy yemix. Kwasoqolisile lento. Right. Uthe ke uThixo xa ekhetha wathi akajongi ubuso bamntu. Andithi? Yonke lento isibeka kulaa ndawo into yoba simazi uba uThixo akajongi kuqualifya kakhulu kumntu, kodwa ujonga intliziyo ezinikeleyo yomntu lowo, then asindise. Yonke lento kufuneka siyibone kusazalwa uYesu uba ilize kanje kwayo. Kwasoqolisike lento. Then ke ngoku kwazothini ke uDavide yena wenza kanjani? uDavide ke ukumkani wazala uSolomoni ngobe ngumka Uriya. Again, xa kuthethwa ngoSolomon akugqithwa nje. Apha kuphinde kwagqithwa kwindlela rongo. Uyayazi uba uDavide ayingonkosikazi wakhe lo. Zange nangona nje gqibeleni wamthatha wamenza unkosikazi wakhe, zange athi ngoba ngunkosikazi wakhe lo. Oko kusithiwa ngobe ngumka Uriya. Oko ke yiyona nto emnamatheleyo ke lena uDavide. Noba ungathethwa kakuhle noba ungathethwa kanjani na, it means iyaziwa yona into le enzileyo. Yayibona? Ayilibaleki yona into le ubhude kuyo. Noba abazalwane bangathi bathini, kodwa ke still uThixo usayazi into yoba kulaa ndawo wawugqigqile. Uyayiqaphela? Kaseqalisike lento. So uDavide nangona njena kusithiwa yindoda esemveni kwenhliziyo kaThixo, uyaziwa apha lena indawo yona yindawo uDavide wabhuda kuyo, because inako nokufa phakathi. Andithi? Kaseqalisike lento. But ke anyway sibona uSolomon ngoku inguye ohleli etronini. Solomon lowo ungezanga clean up. Ndingathi xa ndimbiza uSolomon yintoni? Ngumgqaba. Andithi? Ewe ke mhlawumbi uzuluthanda lo gama. Kodwa ke uSolomon lo umtshato kamakatata ke nomamakhe wenzeke abnormal. So Gcizi uba not so. Mngabelo. Sifakele lenye icategory yabantu ngoku kule line ayizwe. Kwasoqolisike lento. Nayibona? All right. Siqhubeke ke ngoku uSolomon
Verse 7. uSolomon wazala uRehabehamu. uRehabehamu wazala uAbiya. Uzakhumbula ukuba aba ngaba baqalisa uRoboam ngulona waqalisayo uba ngukumkani wakwaJuda, njengoba uSolomon wayengumkani kaSirayeli esaphelele uIsrayeli. Basaqalisikelela. Alright, qhubeka ke. uRehabehamu wazala uAbiya. uAbiya wazala uAsa. Qhubeka. Verse 8. uAsa wazala uYoshafati. uYoshafati wazala uYoramu. Niyamkhumbula ke uYehoshafati uba nguyena muntu waziwa kakhulu nangenxa yoba ebengumuntu otheni okhonza uThixo, emfuna emquqela ubani uThixo. Alright, so ke ngoku sihamba njena nomlibo wakhe clean, asithi uba ngobani, sithi xa ubani wazala ubani. Ndizama uyibonakalelisa le nto uba ke kwathiwa ngongubani ufuna umnothi laa mntu. Alright, qhubeka ke ngoku sibaleke nomlibo. uYoramu wazala uUziya. Verse 9. uUziya wazala uYothamu. uYothamu wazala uAhazi. uAhazi wazala uHezekiya. Verse 10. uHezekiya, niyamazi uHezekiya, nazi ngantoni? Ngomnye wokumkani bakwaJuda ababelungile. Ngulo wathandazayo wathi, uyandazi Thixo wam, andithi ukuba bendikukhonzile ngenhliziyo yam yonke. So kule genealogy sinaba ababhudileyo, sinaba abangekho right. Umzekelo uHezekiya yena kuverse 10 uzawuzala uManase okuthiwa yayikumkani eyayingcole kakubikelele. Ngasoqalisikelela. Okay, qhubeka. Verse 10. uHezekiya wazala uManase. uManase wazala uAmoni. uAmoni wazala uYosiya. Siyamazi uYosiya uba ngomnye wokumkani ababegudi kakhulu kwaYuda, owasusa zonke izithixo nee-high places ezaziphayo. Kwasaqalisikelela. So again sibona nje into yokuba kulo mlibo kaYesu kukhona abahle, kukhona nababi kwalapha kuwo phakathi. Kwasaqalisikelela. Okay, qhubeka ke. Verse 11. uYosiya wazala uYekoniya nabazalwane bakhe ngexesha lokufuduselwa kwabo eBhabhiloni. Ede icaciswe ekaYekoniya. Kwasaqalisikelela ukuba uYosiya wazala uYekoniya, njengoba uYosiya wayengumkani olungileyo nje wazala uYekoniya. uYekoniya kukhona ihistory engekho mnandi ngayo eyenza i-confusion. Ihistory kaYekoniya uzayifumana kuJeremiah chapter 22. kuJeremiah chapter 22 kusukela ku-24. Kafundi 24 kuJeremiah 22. Verse 24. Jeremiah chapter 22 verse 24. Ndihleli nje utsho uYehova. Uyafunda uthini? Ndihleli nje utsho uYehova ukuba uKoniyahu unyana kaYehoyimi ukumkani wakwaYuda. Xa kusithi uKoniyahu ikwaleli igama likaYekoniya likaYekoniya ufunga uthini Thixo ngaye? Ukumkani wakwaYuda obengumsesane wokutywina esandleni sami sokunene. Uyambona uba ebekufutshane kangakanani nakuThixo? Okay. Bendiya kumncothula nakhona. Bendiya kumncothula, ngamanye amazwi akazuphinda abe yile nto beyiyo. Okay, vele uqhubeke nje na uyoma phaa ku-30 wenze uba zibabe ne-background. Actually ngu-30 yona ndimfunayo. Verse 25. Ndikunikele esandleni sabawufunayo umphefumlo. Okay. No, it's fine. Ndifunde ku-30 nje wenze uba singathathi ixesha elinintsi. Verse 30. Utsho uYehova ukuthi lo mfo mbaleleni ekuthini akanabantwana. Yindoda engenampumelelo. Wena abantwana. Kodwa kwathiwani? Mbaleleni. Wena ndizamela into yoba uzothi xa ufuna uyifundiswe apha ku-24 uyotsho phaa ku-30. Yindlela aziphethe ngayo phambi koThixo. uThixo wafikelela kulaa nto into yoba enabanjalo abantwana mbaleleni ekuthini akanabantwana.
mbaleleni ekuthini yindoda engenampumelelo. Sedabalelwe ekutshiwoni njena into yokuba kangaziphathe ngendlela uThixo bemele uba uziphethe ngayo phambi kwakhe. Zezi nkani ke sithetha ngazo zoba umntu athi elive ilizwi likaThixo angenzi le nto uThixo afunayo. Uyeke lo uYekoniya. Okay, uYekoniya. Wathini ke ngoku nje kuthiwe mbaleleni ngoba akabantwana kuthiwe indoda engenampumelelo emihleni yayo. Ngokuba akayikuba nampumelelo umntu wasembewini yakhe. Ngoba soba benampumelelo kumntu wantoni? Wasembewini yakhe. Igqibeleni. Ohlala ethroneni kaDavide. Yes, esalawula kwaYuda. So soze kube khona mntu okulomlibo wale ndoda ozawuhlala etronini kaDavide. Controversial. Kwaseqalisikelela. But ke ngoku sibona uYesu ezawutsalwa phantsi komlibo walo mntu aqalekisweyo kwathiwa not phantsi komlibo wakhe kuzawuphuma ukumkani wakwaDavide ozawuhlala etronini kaDavide. Izawuthini ke ngoku le nto? Kangantoba abanye bathathe le verse, bathathe la chapter basogqiba benza theology ethi kangangeso sizathu uYesu akazubuya. Nawuzini ubanika iva loo nto nizayiva. Akazubuya ayohlala etronini kaDavide because umlibo wakhe ufaka uYekoniya. Nayi uYekoniya oqalekisiweyo kwathiwa soze kube khona mntu kumlibo wakhe ozawuhlala etronini kaDavide. Ufungile uYehova ku-24 wathi ndifunga ndithi ndinguYehova ndithi. Wamfungela uba soze aphumelele lo mntu. Soze kube khona kumkani kuyo. Right, ibe seyisitsho ke ngoku uba ufundile apha phakathi ubuzava uthindwa kwakhe siye eBhabhiloni uqonda uba sithetha ngoYekoniya. Right. Xa silapho ke okay, ibe seyiqhubeka ke ngoku isitsho into yoba bathini about ixesha lokuthindwa kwabo basiwe eBhabhiloni le. Fundo 11 kwakhona. Verse 11. uYosiya wazala uYekoniya nabazalwane bakhe ngexesha lokufuduselwa kwabo eBhabhiloni. Ngexesha lokufuduselwa kwabo phi? eBhabhiloni. Qhubeka ke ngoku. Verse 12. Emveni ke kokufuduselwa kwabo eBhabhiloni uYekoniya wazala uSalatiyeli. Asibhanje kulaa ndawo sixela ke ngoku onyana bakaYekoniya. Sizawuhamba ngomlibo kabani? kaYekoniya. Nazi ntoni ngoNguYekoniya? Ukuba kumlibo wakhe soze kuphume kumkani. Kodwa ngoku esenza lo mlibo uMateyu uxelela amaJuda ukuba uYesu unguye uKristu. Ukuba unguye uKristu ungunyana kaDavide. Ukuba unguye unyana kaDavide unguMesiya ozawuhlala etronini kaDavide. Uphuma kumlibo womntu oqalekisiweyo uba soze ahlale etronini. Yabapopanisa ke ngoku abantu abaninzi bathi it means noYesu ke soze alawule kwaJuda. Kungongamazi uYesu uba ungubani. Qhubeka ke. Sawubaleka right ke ngoku mphaya. uYekoniya wazala uSalatiyeli. uSalatiyeli wazala uZerubhabheli. Verse 13. uZerubhabheli wazala uAbihudi. uAbihudi wazala uEliyakimu. uEliyakimu wazala uAzore. Verse 14. uAzore Seqhubeka ke ngoku kumlibo osuka kuYekoniya usehla ozalwe yena sebese Bhabhili. Ngasaqalisikelela. Alright, qhubeka. Verse 14. uAzore wazala uTsadoki. uTsadoki wazala uYakini. uYakini wazala uElihudi. Verse 15. uElihudi wazala uElazare. uElazare wazala uMathani. uMathani wazala uYakobi. uNathani wazala bani? uYakobi. Siyafika ke ngoku apho ebefuna umtracela khona 16. Verse 16. uYakobi ke wazala uYosefu indoda kaMariya. Wazala uYosefu untoni? Indoda kaMariya. Ekuthe ngaye kwazalwa uYesu ekuthiwa nguKristu. So uYesu ngunyana kabani ke? Ngokwalapha ngokwale verse yokugqibela ku16. Nyana kaYosefu.
Kanipinde niyifunde kwakhona. uYakobi ke wazala uYosefu indoda kaMariya, ekuthe ngaye kwazalwa uYesu ekuthiwa nguKristu. So kuthiwa uYesu ngunyana kabani ke ngokwale mvesi? kaMariya. Kuthiwa uYesu ngunyana kaMariya. Not okaYakobi. uYakobi yena apha kule vesi uxeliwe nje ukuba ngumyeni kaMariya qha kuphela. Nansi into esixelelwe yona ngaye. Kwaze ugqitywa kwathiwa uMariya lowo ke ekuthiwe ngaye kwazalwa uYesu. Obizwa ngokuba ungubani? UnguKristu. Ngintoni edala ukucaciswe le vesi phaya, kwenziwe le vesi icace phaya. Kwenze kuba ze sikwazi uba sikhuphe uYesu kuYekoniya. So abafika bapopane bathi uYesu usuke emlibeni kaYekoniya ngeke abe nguye ukumkani esimlindeleyo ozamlawula kwaJuda. It's because abakwazanga ufunda le vesi bayive into yoba khange uMateyu athi uYesu ngunyana kaYakobi, ngoba bonke anengunyana kaYosefu, ngoba onyana kaYosefu esasuka kumlibo kaYekoniya ebengenazi bengumkani kwaJuda. Uyibypassile wathi ngumyeni kaMariya, ekuthiwe nguMariya kwazalwa uYesu. Nkosi uqolisikelele. Naqaphela. So sitho siyazi ke ngoku into yoba ebenodonsa njena umlibo wona udirecte uze xa ufika phaya umkhuphe uYesu kunomlibo, ngoba kangwani umlibo anyway. Amen. Ngaze qolisikelele. Now xa siqhubeka ke ngoku ithini? Verse 17. Zonke izizukulwana ngoko ezithabathela kuAbraham zizise kuDavide, zizizukulwana ezili14 nezithabathela kuDavide zizise ekufuduselweni kwabo eBhabhiloni, zizizukulwana ezili14 nezithabathela ekufuduselweni kwabo eBhabhiloni zizise kuKristu, zizizukulwana ezili14. Uyabona uba yonke into ihamba ngo-14. U-14 ngo-2 times 1? 7. Lingani lantoni? Perfection. Lengqibelelo. Kwaseqolisikelele. So uThixo akakayenzi into engagqibelelanga, wenza izinto ezigqibeleleyo. So uthi ukusuka kuka-Abraham kuthathwe izizukulwane eziyi-14 ukubonisa into uThixo yenze le nto kakuhle ukuyotsho kuDavide. Ngqibelelo. Ukusuka kuDavide ukuba bayotsho eBhabhiloni kuthathwe izizukulwane eziyi-14 kwakhona. Ukusuka eBhabhiloni ukuyaphi? Ukuya kuKristu zizizukulwane ezingaphi kwakhona? Eziyi-14. 2 times good double perfection. Kwaseqolisikelele. 14 2 times 7. Kwaseqolisikelele. So uThixo ke in fact uMateyu uyilande kanjalo ke umlomo okanye umnombo kaKristu. Uthini 18? Ukuzalwa kukaYesu. Verse 18. Ke kaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu kwaye kungolu hlobo, kwathi akubona ukuba unina uMariya useleganelwe uYosefu bengekahlangani, wafunyanwa emithi ngomoya oyingcwele. Kuthiwa ke uba ngabana ufuna ukushumayela kuMacawi, funeka uqiniseke into uyayazi lo mntu uthetha ngayo, uyakwazi ukutsala umlibo wakhe. Ukhumbule ukuba amaJuda ayengamacawa. So since ayengamacawa amaJuda, kwakunyanzelekile into baqale qala a-approache ngale ndlela athanda ngayo. Wawugcinwa futhi ke umlibo kwaJuda because kwakusenzelwa umhlaba. Kufuneka kwazi uba nomhlaba ushiywe ngubani, onguyise kabani, therefore nomhlaba nabo into nelungelo kuwo. Nabo ke ngoku xa usithi ushumayela kubo kufuneka ukwazi ulanda izizukulwane ngale ndlela azilande ngayo uMateyu for uba bayiqiqelele. Naw ke ngoku uxelela thina ke ngoku into yoba actually ngubani uYesu. Uthi ke ngoku 18. Ke kaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu kwaye kungolu hlobo, kwathi akubona ukuba unina uMariya useleganelwe uYosefu
bengekahlangani wafunyanwa emithi ngomoya oyingcwele. Then siyayibona ke ngokuba uYesu Kristu akangumntwana kabani? kaYosefu. Instead wakhulelwa uMaria lo kuthiwa ngunyana wakhe ngomoya otheni? Oyingcwele. So ungumsebenzi kamoya oyingcwele esibelekweni sikaMaria. Lo Yesu Kristu sithakayilo. So uYesu Kristu uze ezulwini eclean wayebekwa endaweni esterile ekuthiwa sisibeleko apha emntwini. Niyayiqaphela? Yes. Kwenzela uba kungabikho nto uyayazi uba umntwana womuntu o-HIV positive akayifumani i-AIDS esepha esibelekweni somntwana sikaMamakhe. Niyayivalela? Why? Kuba kaloku uYesu leli AIDS. Kutheni ngayifumani? But funny enough, umntwana osesibelekweni utya ukutya okusuka kumamakhe. But akazuyifumani. uThixo uyenze loo nto leyo ibe njalo kwenzeka into yokuba into esesibelekweni ihlale isterile, iclean, kungekho nto ichukumisayo. Wayenza uThixo ngamabomu loo nto leyo. Then xa ebeka uYesu emzisa through isibeleko sikaMaria, uzisa into eclean ebekwe njengomoya oyingcwele phaya. So xa sisithi uYesu Kristu waye 100% enguThixo, but wathi kubezalwe ngumuntu, yile nto wathi bathetha ngayo athi ndingunyana womntu. Wasogqiba wa 100% wangumntu only because uzalwe ngumuntu. Kwasaqalisile. Nayibona? Otherwise kangaphude uThixo izenze zonke izinto kwenzeka uba uyaqina uqonde into yokuba uYesu unguye uThixo. Qhubeka. Verse 19. Wathi ke uYosefu indoda yakhe engolilungisa engathandi ukumhlaza ebuhleni wanga angamala ngasese. Ingazobalisikelele. Mamelani ke bazalwane. Apha sifunda i-character yelungisa. Ilungisa alimnandelwa xa ngabana lihlambalaza umuntu. Ngothi uba ngabana umuntu kwenze wrongo awumthathi uyomfaka ku-YouTube uthethe ngaye phaya. Amthatha umfake ku-Facebook no-WhatsApp uthethe ngaye phaya. Uzame ukumpela kakubi ngenxa yokuba uvele loo nto uyivileyo ngaye. Not unless awulolungisa. But iyandibhida le nto uba andazi uba bangaphi nabantu aba-athekanayo kwi-social media. Ayondawo leyo yokuhlasela abanye abazalwane. But bayayenza ke anyway. Ayondawo yokhalazela abantu abaphethe kakubi i-social media. Bayayenza abantu anyway loo leyo. Aphendule kuphendulwane kanani vale ilizwe lonke kulona kafuna ukwehluleka. Andithi yenziwa nangabasindisiweyo into. But ilungisa lona lithi uba ngabana lidila necase ethile, liyithathele bucala, live emntwini. Ithini nale nto? Lingayi-understand, hayi andiyi-understand still. Ukuzama ukusuka kule nto mandisuke njena kakuhle ndingaconfuse uluntu oluninzi. Wasaqalisikelela. So uYosefu ke wayelo type yomuntu. Ithi iBhayibhile elilungisa. Now again, kuthi uYosefu wayintoni? Welilungisa. Ubulungisa sibufumana kanjani? Ngokholwa phi? Lo yena wekholwe kubani? Kuba kaloku yile nto angayikholelwayo kodwa ubizwa ngoba lilungisa. Le nto sibonisa kakuhle uba uThixo benendlela kwa before uYesu Kristu yokwenza amalungisa. Just as uba uThixo ebenendlela yokusebenzisa ubabalo even before uYesu Kristu kuthiwe uze nobabalo. uThixo akaxakwa nto. Ebewenza amalungisa kuba lo uapprove ngokwelizwi uba ebeyindoda elilungisa. Nyani ke xa simjonga yintoni ubulungisa akwenzele uMaria apha uYosefu. uMaria ufunyenwe ekhulelwe. iBhayibhile emthethweni ithi umuntu onjalo kufuneka athathwe, aqulutywe ngamatye, afe. So zimbini into ke ngokwena ozenza uYosefu kukuba athi Maria uye wena wathembakala.
Ndiza kuziphindezela lapha kuwe ngokuba ke nawe njengoba ndihlazisile nje kuzawuthiwa thonga ebesecinga bafana uzawutshata ibhatya lakhe kaloku bakhona abantu abazawuhleka ndithi yonke into enzekayo khona abantu abahlekayo bona bavuyayo xa kusenzile into ezinto. Then kangenzeka kanjalo kodwa uYosefu uye wathi hayi into ndawuske ndiyenze noba ndenze kanjani ndizawuzama usaplena into yoba ndingathini nalo mntu ndimkhuphe bucala nayibona le nje ndehlukane naye bucala. Indlela ke bekumele uba amalungisa enza ngayo leyo even noba uyi-understand nale nto bayenzileyo kuwe ayonto ithi ngihlasele asihlaseli kwaseqalisile. Then ke ngoku usacinga ke ngoku kwenzeka ntoni sesawuyeka ayisifingaphili lento siyifundayo futhi ekupheleni ngoku. Verse 20. Akubona ukuba uyazicinga ezi zinto. Uyambona usacinga uyenzile le uyayicinga uba ndizoyenza kanjani ndiyenze ashiyeke lo mntu esafe. Ewe ndiyafuna ukuzikhupha kule meko kodwa ndimshiye naye umntu wabantu enjani esafe naye. So ucinga into ezimbini yeyiphi yona ndlela izawuba bhetere endizawukwazi into yoba ndiphume kuMariya kuba ke neneni lihlazo elenzekileyo kodwa at the same time ndishiye ndiqinisekile uba yimshiyeke njani esafe. Uyayivincinga yilungisa akabuyekezi ububi ngantoni ngobubi bububi mos obuba uthi umntu engage kuye athi gqise sithi gqi ekubonisa isiso niyaqabela le nibe nisekwi-engagements anikatshata niyaqabela loo nto le. So imbi le nto ngokokwakhe because naye layazi akayi-understand but ke ngoku akafuni ubuyekeza ububi ngobubi. Ewe mna ndibethakele yile nto ithi iBhayibhile xa ibuza kutheni ningaske niyeke kuqhathwe nina nje ningafuni nje uba kuqhatheke nina it's because kwanina ningamamenemene niqhatha abantu neyibona no ibeka kanjalo nayo ukuba ithi ningafuni nje ukuba kuqhatheke nina it's because nina niqhatha abanye neyibona kwaseqwalisikele. So ke ngoku ilungisa lona liye laqonda into yoba uba kuyabethakala mangabethakali yena makubethakale yena makabe safe mna ibe ndimokubethakala kuye lisebenza kanjalo ke ilungisa. Qhubeka. Verse 20. Akubona ukuba uyazicinga ezi zinto. Naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni. Uyabona ke uThixo uyayazi yonke into oyicingayo ndithini uThixo uyazazi iingcinga zethu. Joyini nje lapha phansi njena uThixo uyanazi uba nicinga ntoni mna ndinganganazi. Uba nithi avelavuza uyanazi ne so uzothi uqhubeka uyicinga okanye uthi avedweke ibingekho nento ibinokuthi sithi ngokholo uyayazi loo nto leyo. Ano into endizama uyithetha yile nto uba uThixo uyayazi into ecingwa ngumntu lwaseXhosa. Yile nto isithi iBhayibhile yeke masiqhubeke apho kwanza phina ndimke ndiye kwindumiso. Alright. Qhubeka. Naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni sisithi Yosefu nyana kaDavide musa ukoyika ukumthabathela kuwe uMariya umfazi wakho. Okay. So uThixo wathumela isithunywa. Ese sithunywa kanje sivele sicinga uba masiye phaya sithunyelwe. Alithi into nedaba sithi sithunyelwe kungoba sisintoni sisithunywa. So isithunywa sethu ze sihambe siye endaweni sibe sithweni sithunyiwe. So uthumele ke ngokwisithunywa uba masihambe siyocacisela uYosefu osacingayo into yoba how best can I do this. Uyambona umuntu onquphayo enze izinto mamelani bazalwane uyamazi ucinga enze sekenithi ewe okwa namhlanje kwenza uba ningene izulu niyambona ucinga enze umuntu ovela acinga into ayenze igqiba bakhe nike nimbona ovela inqupha into ayidecide ndiqibile akho mntu unophinda nitshintshe kwesi sigqibo. Uyayibona loo nto leyo uyayazi imistake ayenzileyo enkulu uvalele uThixo ukuba ithuba lokuba angena intervene kule meko yakhe.
So uba ke njena wavele wacinga njena wenza ugqiba kwakho emveni kwangoba bangathi bazalwana ukuthi yima ukuba iqabela phofu le nto yenzayo uyima kancinci uyayiqonda phofu le nto uyicingile le nto ndithemba igqibile andisafuni umuntu uzawunditshintsha uvalele uThixo ithuba loba azokukunceda kule meko. Normally siyayibona imeko le siyabona nokuserious bakhe siyabona ungalali kwakho ebusuku siyamazi ukuthi uThixo usebenza behind scenes ukulungisa imeko le ukuyo. Kamlinda gqibe ngoba kukhona uThixo aza kukhupha khona uzawuthi nqa nawe. Kodwa ubuye waqonda uba awuzilinda uThixo akwenze uthi nqa kule ndawo, then uzawuthatha izigqibo ezizawuthina zikubethe wena. Ngamanye amazwi xa uyinqupha imeko okuyo uvalele uThixo bangabi senza nto yena. Masike sibe ngabazalwane abakwazi uba patient. Silinde ekuthandazeni kwenzela uThixo azobuya nempendulo ezibhetele ebomini bethu. Le nto yinto eyenziwe nguYosefu siyifunda apha eBhayibhileni. Ngasokhona isikelele. Ngoku uThixo wathumela isithunywa hamba uyom-explainela uba kwenzeka ntoni na kuMariya. But ukumeko yena yokucinga. Nicinga uba uYosefu wayemeko emnandi? Ayomeko emnandi lena kuyo. Imeko akho kwamntu noba mnandi kule meko. So ukwimeko engemenzanga mnandi iyafana okanye ingaphezulu kwezi zinto imeko nani bazalwane ningena kuzo. But ukwazile ukuthi kandiyeke ke ndilale ndingayileqi le nto ngoba ngenzeka ndiyikhuphe endaweni emele bayikhuphe ayiphume kuyo. Wangenelela ke ngoku uThixo wathi ndiza kucacisela uba kwenzeka ntoni na. Kwasoqalisikelele wathini ke? Naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni sisithi, Yosefu, nyana kaDavide, musa ukoyika ukumthabathela kuwe uMariya umfazi wakho, kuba oko kukhawulweyo phakathi kwakhe kungumoya oyingcwele. Ungixelela laa nto ibitshiwo kuvesi 18 into yoba oko kukuye ayikukuba uye wa-unfaithful, uye wangathembakali okanye befuna uhlazisa wena. No, kwenziwe ngubani? Umoya oyingcwele ofike wabeka lo mntu apha kuMariya. Kwasoqalisikelele. Right. Verse 21. Verse 21. Uyakuzala unyana ke. Masithi uyakuzala unyana. Uyakuzala unyana ke, umbize ngegama elinguYesu, kuba yena eyakubasindisa abantu bakhe. Babizwe ngoba unguYesu. So igama lakhe kufuneka lingqinelane nento azawuyenza. Uba ngabantu thi umntwana wakho uthi nginonhlupheko ungqinelanisa nento azaba yiyo. Andithi? Ukumthi uthi ngukatana ungqinelanisa nendlela azabonakala ngayo. Abangathi ikati. Andithi? Loo nto umthiya uthi uyiyo umntwana wakho yile nto wakha yona kuye. Uba uphendula abantu ngomntwana wakho omnye mama ngabelalini wakwathi umntwana wakhe nguza kufa akwabikho ngxaki nyhani wakhula njena wabonwa ngabantu ukuba wemdala nokwa apha kancinci. Inoba wemdalanyana apha kum nam ndayiva ngembali le nto le wafa kwabe kuthiwa ngubani? Uza kufa. Ingxaki lo mntu wesithi ulandelwa kumagqwirha abantwana bakhe abalungi bonke nalo wamzaleyo wathi naye uza kufa wafa nyhani sekhona. Omnye wamthiya ngegama endingazulibiza ngoba mhlawumbi usaphila apha elalini in case ihambe ngomoya le nto. Wamthiya wathi banibani waphelwa yile nto ayiyo ishape lena yoko. Kwasoqalisile le nto. Wayile nto xa umjonga tyhini nyhani lo mntu uhamba negama lakhe lo umjongile nje. Ngiyabona? Right. So umntwana umthiya ngale nto azaba yiyo because ekugqibeleni kuzawuphuma le nto uyibizileyo kulo mntu. Kwasoqalisile le nto. Nayiva loo nto? Awusuke njena uthi njena uJacob. Amanda uJacob xa uthini na? Jacob. Yebo? Yadika bonke abantu. Qhubeka. Verse 22. Ke kaloku so uYesu waba nguYesu ngoba ezawusindisa abantu ezonweni
igama lakhe lithetha lento ayenzayo, ungumsindisi wabantu kuzo izono. Makathiywe ke ngoku ngalento ayiyo. Eligama lithi Yeshua, nguYeshua, elithetha umsindisi ngoba uzawusindisa abantu. Makabizwe ngalento ayiyo. Basaqalisike na 22 verse 22. benchongo. Ke kaloku oku konke kwenzeke ukuze kuzaliseke okwathethwayo inkosi ngomprofeti isithi, verse 23, yabonani intombi le iyakumitha izale unyana, bambize ngegama elinguImmanueli. Mamelani, uYesu Kristu kwa ukuza kwakhe kuzalisekise, uqale ngokuza kwakhe ukuzalisekisa izibhalo. Nei esaqala njena ukuthiwa weza yonke indlela ahambe ngayo izalisekisa izibhalo. Le ndawo ithi intombi lena iyakuzala unyana athiwe ngoba nguManuel. Uzayifumana kwiIsaiah chapter 7 I think verse 14. Isaiah chapter 7 verse 14 ecaciswayo phaya. Futhi ke icaciselwa uAhabi okhoyo naye kulaa mlingo. uAhabi emveni koba eqalele into yoba no, niza kuhlula amaSiriya. Then yena ke ngoku abe nokudawuthanyana ingathi angazayenze le nto ngokunoko kwakhe. Kuthiwa ecela umqondiso ke. Hayi ndinamhlubu uThixo wam, ndicela umqondiso kuyo. Ndiza kunika umqondiso kuba uyawufuna xa wenza ngathi awufuni. Then kuzakwenzeka le nto, intombi iyawuzala unyana, nimbize igama loba nguImmanuel. Ligama likaYesu lithi Immanuel. Yeso no? Kuthiwa yabizwa kuthiwa ngubani? Okay, nikukupha koni ke nava kusithiwa hello Immanuel apha eBhayibhileni. Immanuel u how's the word done? Kupha kokuthiwa lokalise siyaqalisa ngegama likaManuel. Actually anogama likaYesu eli, kuthiwa igama azawuthiwa lona uYesu kuba eyawusindisa abantu ezonweni zabo. Then ke ngoku iquestion uThemiza esithi njena nguManuel. Qhubeka uzokuba uthi Immanuel. Oko ukuthi ngentetho evakalayo uThixo unathi. Oko ukuthi ngentetho evakalayo uThixo unathi. Eli gama lona lithetha ukwenza kukaYesu. Lithetha ukwenza kukaThixo ngokuza kukaYesu. So inye nje into elalithelwe lona eli gama lokuba sazi into yoba uThixo unathi, ithetha uthina nto uThixo unathi. Izawuthi iNew Testament wathi uPawulos baxelela athi jongani imfihlelo yosindiso. Uthe uThixo enguThixo wafika wahlala wahamba phakathi kwabantu. Wayetheni uThixo ngalaxesha? Unathi. So wafika uYesu Kristu wahamba phakathi kwabantu, wadla nabo, wathetha nabo, walala nabo, yayinguThixo enabantu xa engekabikho ebantwini. Nakuyanivikela indawo yona le yesibini ningayiqiqi. Immanuel uThixo unathi. Ukwamkela kwethu uYesu Kristu angene ngaphakathi ezinhliziyweni zethu uThixo kuthi. Basaqalisikela. Nayiva le siqhubekeni ke ngoku verse ezimbini qha. Verse 24. Wathi ke uYosefu evukile ebuthongweni wenza ngoko besimmisele ngako isithunywa senkosi. Uyamqonda uba lo muntu ulele ene question. Waphendulwa ebusuku uba kwenzeka ntoni na. Wasogqiba waxelela into yokuba makenze ngale ndlela yena bengacingi ngayo. Nayibona? Then uthi xa ivuka ke ngoku angavuki esithi andiyiqondi le nto ndiyayiqalekisa ngoba ifuna into yoba ndamkele into engekhoyo. Uvuka esamkela lilungisa mosela ndithi. Livuka ilungisa liyalamkela icebiso likaThixo. Ndithi ilungisa aliqhankqalazi xa uThixo esithi lungisa, yenza ubulungisa noba buchasene na nemnqweno wakho. Kuba uYosefu ebecinga ngokuthini yena? Ngokumala uMaria bucala andithi. So xa kufika ke ngoku isithunywa sithini sona sithi ewe yenze uyicinge kakuhle le nto nyhani, yenze bucala kwenze bangabethwa. Niyasiva? Oh sithi lithi mthabathi aqhubeke ngokosikazi wakhe. Nyani? So kuthithwa ilungisa uba lenze ntoni? Le nto ichasene nale belicinga yona lona.
Kulapho ke sibona khona ubulungisa bakho. Ukuba athi uThixo xa esithi andi wena uthandi ukwenza kanje, kodwa uThixo athi yenze ngalendlela. Actually lento kuthiwa yi-obedience leyo. Uba uthobela xa ingqinelana nawe, kukungathobeli igama lalonto. Ilungisa lithobela kanje, uthobela lento uqondayo uba wena ubungahlali uba yenzeke kanje. Ubusenengcinga zakho wena ocinga bafana kungenzeka ngazo. Kodwa uThixo athi yena, ndithi mna ndinguThixo, yenze kanje. Siprova apho ke ngoku ubulungisa bakho babulungisa nyani. Qhubeka ke. Wathini? Wamthatha uMaria. Qhubeka. Wathi ke uYosefu evukile ebuthongweni, wenza ngoko besimisele ngako isithunywa senkosi. Wamthabathela kuye umfazi wakhe. Inkosi oqalisikelela. Enga-understand, phofu ngoku wenziwa wa-understand. Wayazi uba uqhubeka ntoni na. Wamthabathela kuye umfazi wakhe. 25 verse 25. Waza ke akamazi wada wazala unyana wakhe. Inkosi oqalisikelela. Ukuze wenze verse by verse kufuneka uyazi qala uba every verse has a meaning. Ile verse yona ithi waze akamazi till wade uzala unyana wamazibulo. Elilungisa belitshata kuba bekufike ixesha loba litshate, belingatshati kuba belisoyiswa ukuzilawula. Ngoba elilungisa xa seliqaphela khange lileqe kuthini hayi ke ngoku nditshatile nonkosikazi. Ithi waze akamazi till. So ngamanye amazwi inokuthathe 9 years engakhange ahlangane noMaria. What Maria? 9 months. Kaloku angomntu mama. Then wayolatuka wathi wayozala unyana wakhe. Why? Uvile into yoba le nto ibekwe esibelekweni sikaMaria ingcwele. Andithi? Ngoku nayo into ethi ukuba ingcwele ingakilingi ingcoliswe ndini. Engcwele ekuthiwe ingcwele mandiyigcine nami injani? Ingcwele. Sinintsi into esizixelelwayo kuthiwa le nto ingcwele sukuyiphatha nakanjani. Ipulpiti ingcwele susuku zapho uzosixokisa kwindawo engcwele. Axoke ke ubani. Yena ntsika uThixo ungcwele susuku uthi ume phambi koThixo ungcwele obungekhoyo kodwa ubiza igama lakhe. Aqhubeke axoke ubani. Kodwa uYosefu yena uthe kodwa le nto ingcwele wathi sizakwenza nako nami ngiyiphathe ingcwele. Kwenze icebo likaThixo liphumelele. Ngantoni? Ngale nto injani? Ingcwele. Kanjalo ke ukuzalwa kwaYesu niyazela kwa izinto abazalwayo. Niyazike? Right. Unayona ke umuntu kuba le nto iyasikhuthaza nathi uba masibehave kanjani nasingamalungisa nje. Unayona umuntu othi loo nto ayivayo ayenze. Ngoku kuhlatyelelwayo ukuba ungathi kanti ukhona umuntu ongasindiswanga ongekamamkeli uYesu Kristu, angavela asuke nje phaphantsi wethu ngaphandle kwentoni eza pha ngaphambili azokwamkela uYesu. Kwasaqalisike.